Hi guys. Araw na to nag-message sa laki sa may scam ko ni kabangay ko sa kape na naku tamang magtalo sa laka di man parkit di ko i-post mga resibo nan sa pinanganggang ko pang kape scam mo kana lang na bagang gango kasi kana ba man bulangon na legit followers ko nagbasa kami comment tapos bangi ka pang kape di wow. Ciao, kamantaw.